Hari Minggu penuh sekali orang. Ke atas semua ini. Anak-anak muda mau ke atas pasti. Anak-anak muda mau ke atas. Oh, dia udah bikin jalan. Udah bikin jalan. Tehel. Hebat udah buat. Bunyi. Bunyi. Di sini namanya. Ini mah udah bagus banget jalanannya. Lah kalau yang di Malang itu masih hutan. Pernah gue. Oh, memang udah gini ya. Gue kira masih kayak hutan-hutan gitu. Sebab gue biasanya begitu. Kawasan Suaka Alam, Suaka Marga Satwa Tanjung Peropa. Ih, jernih airnya ya. Wah, ini mah udah bagus banget sumpah. Jernih airnya. Jalannya dikelilingi hutan, tapi udah bagus tapak. Wah, ini masih sudah dikelola dengan baik dari berbagai macam air terjun yang pernah saya datangin. Gak bawa baju kah? Oh. Jernihnya airnya. Ih, enaknya mandi nih. Hai. Enaknya mandi. Iya, itu sudah nanti. Hujan? Tidak. Air itu. Di mana perusahaan airnya dia ini? Perusahaan airnya dia nambangnya di mana? Ngambil penyulingannya. Wow. Itu jembatan. Itu jembatan. Sumpah. Suka banget. Sumpah, suka banget. Kupu-kupu lewat.
nggak ada tanamannya. Belum gue lihat. Kan. Ini gue lihat nggak ada, belum gue lihat. Malah keladi tikus tuh ada. Tuh keladi tikus. Kenapa? Masa ada paku ini? Satu 1,2 kilo. Habis makan jalan bagus. Habis makan jalan. Gue kira sedingin apa? Di atas kali ya? Siapa? Kan di sini keladi lagi keren toh. Itu bunga bapak dia pergi cabut ke bunga keladi di sana. Terus? Mau pulang. Yang kasih istrinya. Iya, salah satu yang motor itu. Yang camping tuh. Bisa bangga ya. Jembatan kedua. Pinter. Sumpah, ini mah udah dikelola bagus. Udah enak. Ih, airnya enak banget ya. Waduh, enak banget airnya, ya ampun. Gila, asik betul. Gempor kalau nggak orang. Asik suara